Es hora de descansar. Recuéstate, descansa tus párpados, respira profundo y escucha este cuento. Hans Christian Andersen. La sirena. Adentro, muy adentro del mar, el agua es tan azul como la flor más azul del anciano, clara como el cristal, más clara y tan profunda que el áncora nunca llega hasta el fondo. Se requerirían muchos campanarios puestos uno encima de otros para que alcanzaran a cubrir la distancia que separa el fondo de la superficie. No os imaginéis que el fondo está cubierto de arena blanca. Oh, no, ahí también crecen árboles y maravillosas plantas de ramas y hojas delicadas que se mecen al más leve movimiento del agua, como si fueran criaturas vivas. Toda clase de peces se deslizan entre las ramas de la misma manera que los pájaros vuelan entre los árboles. En el paraje más hondo se levanta el palacio del rey de los mares. Sus muros son de coral y el ámbar más claro sus anchas ventanas ojivales. El techo está adornado de conchas que se abren y cierran siguiendo el movimiento de las aguas, y lo que produce un bello efecto, porque cada concha contiene una perla tan preciosa que sería digna de estar engastada en la corona de una reina. El rey de los mares se había quedado viudo hace muchos años. Su anciana madre gobernaba la casa. Era una mujer muy cuerda y estaba orgullosa de su alcurnia. Llevaba 12 ostras en la cola, mientras que las otras grandes damas solo llevaban 6. Sin embargo, era digna de encomio, sobre todo porque amaba tiernamente a las princesitas del mar, sus nietas. Estas eran 7, todas hermosas, pero la más linda de todas era la menor. Su piel era tan blanca y fina como un pétalo de rosa, y en su mirada se reflejaba el color profundo del mar. Sin embargo, como sus hermanas, carecía de piernas, su cuerpo terminaba en cola de pez. Las hermanas solían pasar todo el día jugando en las grandes salas del palacio, en cuyos muros crecían hermosas flores. Cuando las amplias ventanas de ámbar estaban abiertas, los peces entraban nadando como entran las golondrinas en nuestras casas, y se acercaban a las princesas, comían de sus manos y se dejaban acariciar. Delante del palacio se extendía un gran jardín con árboles de color rojo como el fuego y de un azul oscuro. Sus frutos brillaban como si fueran de oro, mientras las flores, encendidas como las brasas, se mecían incesantemente. El piso era de fina arena, azul como la llama del azufre, y una maravillosa luz azulina lo iluminaba todo. En vez de descansar en el fondo del mar, diríase que uno se encontraba suspendido en el aire y rodeado de cielo. Cuando el mar estaba en calma, podía verse el sol que brillaba como una flor púrpura cuya corola irradiaba luz. Cada princesita tenía su pequeño jardín donde podía cavar y plantar a placer. Unas daban a su parcela forma de una ballena, otras preferían la de una sirena, pero la más pequeña le dio la forma redonda del sol y solo plantó flores del mismo color de los rayos de dicho astro. Era una doncellita de índole especial, quieta y pensativa. Mientras sus hermanas adornaban sus jardines con toda clase de objetos extraordinarios procedentes de las naves naufragadas, a ella solo le entusiasmaba una bella estatua de mármol que debió caer de un barco ido a pique y que representaba a un gentil mancebo. La princesa plantó junto a la estatua un sauce llorón de color rojizo, que creció rozagante y tendió sobre la estatua sus verdes ramas, las cuales llegaban hasta la arena azul, donde las sombras eran violáceas y se volvía continuamente como las ramas. Semejaban que las hojas y las raíces se besaban jugando. Pero lo que causaba mayor placer a la pequeña sirena era escuchar lo que su abuela contaba de los seres humanos que vivían arriba, fuera del mar. Aquellas historias de barcos y ciudades y personas y animales cautivaban su atención, pero lo verdaderamente prodigioso para ella era que las flores de la tierra fueran olorosas, pues las del mar eran inodoras. Que los bosques fuesen verdes y que los peces de allá arriba que pasaban entre los árboles pudiesen cantar melodiosamente. La abuela llamaba peces a los pajaritos porque la pequeña sirena pudiese comprenderla, puesto que nunca los había visto.
Cuando tengáis 15 años, le decía la abuela, os será permitido subir a la superficie, sentaros sobre una roca a la luz de la luna y contemplar las grandes naves y veréis también bosques y ciudades. Al año siguiente, la mayor de las hermanas cumplió 15 años. Como todas se llevaban un año, a la pequeña le faltaban 5 para que le dejasen abandonar las profundidades marinas y subir a contemplar lo que había en la tierra. Pero cada una prometía contar a las otras lo que vería y lo que le hubiese parecido más portentoso el primer día, ya que la abuela no podía contarlo todo y había muchas cosas que ansiaban conocer. Ninguna de las princesas deseaba subir con tanta ansiedad como la pequeña, que era la que tenía que esperar más tiempo y siempre permanecía callada y pensativa. A menudo, por la noche, se asomaba a la ventana abierta y miraba a través del agua de un azul oscuro, por donde nadan los peces moviendo sus colas y aletas, y alcanzaba a ver la luna y las estrellas que, si bien brillaban con luz muy débil, aparecían a través del agua como los más grandes, hermosos ojos. Si una sombra se interponía entre ella y los luminares, sabía que se trataba de una ballena o de una nave llena de hombres. ¿Cuán lejos estaban eso de imaginar que una pequeña sirena se encontraba allá abajo con sus manitas blancas tendidas hacia la quilla de su nave? Y luego, el día que la mayor de las princesas cumplió 15 años y obtuvo el permiso para subir a la superficie, al regresar tenía muchas cosas que contar, pero lo más bonito de todo, según afirmaba, era sentarse sobre un banco de arena al claro de la luna, en medio de un mar tranquilo, y contemplar la gran ciudad que se levantaba cerca de la costa, donde brillan las luces semejantes a innumerables estrellas. Suena música y ruidos de coches y de gentes, y las campanas repican en las altas torres. Y precisamente porque no podía llegar hasta ellas, las campanas era lo que más anhelaba. Con qué afán escuchaban la hermana pequeña esas cosas. Cuando por la noche se asomó a la ventana para mirar a través del agua de un color azul oscuro, pensó en la gran ciudad ruidosa y se imaginó que oía el sonido de las campanas de la iglesia, a pesar de que vivía en las profundidades marinas. Al año siguiente, la segunda hermana subió a flor de agua y nadó a su antojo. Era la hora del crepúsculo y le pareció que presenciaba el espectáculo más bello que viera nunca. Todo el cielo semejaba de oro y las nubes eran de una belleza inefable. Flotaban por encima de la cabeza teñida de púrpura y violeta. Pero más deprisa que las nubes iba una bandada de cisnes salvajes que volaba en dirección al sol, semejante a un largo velo blanco. Ella nadó hacia el sol, pero el astro se hundió en el horizonte y el rosado color de las aguas y de las nubes se desvaneció. Al cabo de un año, la tercera de las hermanas subió a la superficie. Como era la más osada de las 5, llegó nadando hasta la desembocadura de un río. Vio colinas cubiertas de verdes viñedos, palacios y castillos aparecían entre los bosques y oyó cantar a los pájaros, y el sol era tan caliente que tenía que zambullirse a menudo para refrescar la cabeza. En una caleta se topó con unos niños que se divertían arrojándose desnudos al agua. La princesa ardía en deseos de quedarse a jugar con ellos, pero la asustó un pequeño animal que apareció de pronto. Se trataba de un perro. Era la primera vez que veía uno, y se puso a ladrar tan furiosamente que ella, asustada, huyó al mar adentro. Pero nunca olvidará los hermosos bosques, las verdes colinas y los graciosos niños que podían nadar aunque carecieran de cola de pez. La cuarta hermana era menos atrevida. Permaneció mucho tiempo nadando sobre las olas. Aquello fue lo más hermoso para ella. Podía ver la inmensa llanura del mar a su alrededor y el cielo, arriba, como una campana de cristal. Vio naves a lo lejos que le parecieron gaviotas, delfines que empezaron a saltar ante ella y gigantescas ballenas que echaron agua por la nariz, en tal cantidad que le parecía hallarse rodeada de centenares de fuentes. Llegó el turno de la quinta hermana. El aniversario de su nacimiento era un invierno, y por eso vio cosas que no vieron las otras en sus viajes anteriores. El mar aparecía completamente verde, y aquí y allá flotaban grandes masas de hielo que brillaban como perlas, pero era más grande que un campanario. Tenían fantásticas formas y relucían como diamantes. La princesa había montado sobre el témpano de mayor y
y dejó que el viento jugara con sus cabellos. Las naves se desviaban de ella al verla ir, y por la noche el cielo se cubrió de nubes. Brillaba el relámpago, retumbó el trueno, y las enormes montañas de hielo que resplandecían a la claridad de los relámpagos danzaban en medio del oleaje. Todas las naves acortaban vela, y en todos los corazones reinaba la angustia y el miedo. La sirena, tranquilamente sentada en su montaña de hielo, contemplaba los rayos que caían zigzagueando en el mar. La primera vez que las hermanas subieron a la superficie, todo había sido delicia y encanto, pero luego, al repetir los ascensos, lo veía todo con indiferencia. Deseaba regresar cuanto antes a su casa al cabo de un mes. Afirmaban que su palacio en el fondo del mar era incomparable, porque cada una de ellas se sentía cómoda en su hogar. A veces, al anochecer, las 5 hermanas ascendían hasta la superficie, cogidas de la mano. Su voz era más dulce que la de cualquier mortal. Cuando empezaba a levantarse una tormenta y temían que ocurriese algún naufragio, se acercaban a los barcos y cantaban con su voz melodiosa, rogando a los marinos que bajasen con ella al fondo del mar sin temor. Pero los marinos no entendían sus palabras y creían escuchar la voz de la tempestad. Por otra parte, no les era dado ver aquel paraíso que se encontraba en el fondo del mar, porque cuando la nave naufragaba se morían ahogados y solo sus cadáveres llegaban al fondo. Cuando las hermanas mayores subían cogidas del brazo, la pequeña permanecía sola, atrás, apenada, pues no porque las sirenas carezcan de lágrimas sufren menos. Oh, si tuviese 15 años, decía suspirando. ¿Cómo amaría, estoy segura de ello, a este mundo de arriba y a los hombres que en él viven? Finalmente llegó el día en que cumplió 15 años. Ya era mayor. Y entonces la abuela le dijo: voy a adornarte como adorné a tus hermanas. Y le ciñó la frente con una corona de lirios blancos, cuyos pétalos eran la mitad de una perla. Después, la anciana reina ordenó a 8 ostras que se prendiesen en la cola de la princesa como distintivo de su alcurnia. «Me lastima». «Quien quiere lucir ha de sufrir», contestó la abuela. «Ay, con qué placer si hubiese arrancado de la cabeza aquella pesada corona y los adornos de la cola. Las flores rojas de su jardín le sentarían mejor», pero no se atrevió a tocar nada. «Adiós», dijo, elevándose ligera como una burbuja. El sol se había puesto ya cuando la princesita sacó la cabeza fuera del agua, pero las nubes aún reflejaban sus dorados resplandores y en el cielo brillaba la estrella vespertina. El aire era suave y fresco. El mar parecía dormir. No muy lejos se balanceaba una nave de 3 palos con solo una vela desplegada, porque no soplaba el viento. Los marineros se hallaban sentados en los obenques y en las vergas. A bordo se oían canciones y músicas, y cuando oscureció, fueron encendidos centenares de linternas de colores, como si las banderas de todas las naciones ondeasen en el aire. La sirena se acercó nadando a los tragaluces de un costado del buque, y al ser levantada por las olas, pudo ver a través del vidrio a mucha gente ricamente ataviada. El más hermoso de todos era un príncipe adolescente de ojos negros, cuyo cumpleaños se celebraba en aquellos momentos. Los marineros bailaban en el puente y cuando el príncipe subió, se dispararon centenares de cohetes que iluminaron el cielo como si de pronto se hubiese hecho de día. La sirena experimentó tal pavor que se sumergió. Cuando volvió a asomar la cabeza, le pareció que caían sobre ella una lluvia de estrellas. Nunca había visto fuegos artificiales. Grandes astros giraban en remolinos. Peces de fuego cruzaban el cielo azul y todo se reflejaba en el cristalino y tranquilo mar. Había tanta luz en el barco que se distinguían todas las cuerdas y con más precisión la gente. ¡Qué bello era el príncipe! Estrechaba las manos a todo el mundo y sonreía, mientras la música sonaba en la quieta noche. Transcurría el tiempo. La noche avanzaba, pero la princesa no podía apartar los ojos del barco y del hermoso príncipe. Las linternas de colores fueron apagadas, ya no se dispersaban cohetes ni tronaba el cañón, pero del fondo del mar llegaba un confuso rumor. Mientras la sirena seguía sobre el agua, mirando por los tragaluces del barco, empezó a soplar el viento. Una tras otra se fueron hinchando las velas del barco, que pronto empezó a avanzar con más rapidez.
El mar se embraveció, grandes nubarrones se acumularon en el cielo y con un rayo estalló la tormenta. Los marineros arriaron las velas, el barco se balanceaba en medio de la furia del mar. Las negras olas se levantaron como montañas que fueron a derrumbarse sobre la embarcación, pero la nave se deslizaba entre ellas como un cisne y volvía a aparecer sobre las crestas espumosas. La sirena encontraba aquello un juego muy divertido, pero los marineros no eran de esta opinión. Las tablas del barco empezaron a crujir a cada violenta acometida que golpeaba como un mazo. El palo mayor se quebró por la mitad y la nave quedó ladeada y fue invadida por las olas. La pequeña sirena comprendió entonces el peligro que corrían los pobres marineros, pues ella misma tenía que evitar las planchas y maderos que flotaban en masa a su alrededor. Durante un rato reinó en el mar tal oscuridad que no se veía nada, pero la claridad de un relámpago iluminó la escena y la sirenita pudo ver lo que ocurría en la nave. Cada marinero se preocupaba de su propia seguridad, pero ella buscaba con la mirada ansiosamente al joven príncipe, y cuando la nave se fue a pique, vio cómo nadaba. Su primera impresión fue de alegría, pues pensó que así lo tendría pronto como compañero, pero luego cayó en cuenta de que los hombres no pueden vivir bajo el agua, y que él llegaría ya muerto al palacio de su padre. No debía morir. Así pues nadó entre los restos de la nave que flotaba sobre las olas. Decidió buscar al príncipe, se sumergió y luego volvió a la superficie de nuevo, hasta que por fin halló al joven príncipe en el momento en que le faltaban las fuerzas, y apenas podía seguir nadando en medio del mar enfurecido. Tenía entumecidos los brazos y las piernas, y sus ojos se cerraban. Y se habría ahogado si la sirenita no hubiese corrido en su ayuda. Le cogió la cabeza, que mantuvo fuera del agua, y dejó que las olas se llevasen a ambos. Al romper el alba, la tempestad había cesado, pero de la nave no quedaba el menor rastro. El sol, rojo y radiante, salió del mar y pareció reanimar al príncipe con sus rayos, pero los ojos de éste continuaban cerrados. La sirena besó su hermosa frente y le echó para atrás sus mojados cabellos. La sirena, al contemplar al príncipe, advirtió que se asemejaba extraordinariamente a la estatua de mármol de su jardín. Volvió a besarlo y anheló que volviese a la vida. Finalmente, columbró ante aquella la tierra, con sus montañas azules de cimas, donde resplandecía la nieve, como si se hubiese detenido en ellas una bandada de cisnes. Al pie de la montaña, cerca de la playa, verdeaban magníficos bosques, y más acá se levantaba una iglesia. No lo sabía, pero en todo caso se trataba de un edificio de esta suerte. En el jardín había limoneros y naranjos, y junto a la puerta se mecían las altas palmeras. El mar formaba ahí una cala de agua tranquila pero profunda y rodeada de peñas. La sirena nadó hacia aquel lugar con el príncipe y lo tendió sobre la arena más fina y limpia, cuidando de levantarle la cabeza para que diese en ella los rayos del sol. De pronto, empezaron a sonar las campanas del edificio blanco y un grupo de doncellas apareció en el jardín. Entonces la sirena fue nadando a esconderse detrás de las rocas. Se cubrió los hombros y la cabeza con la espuma del mar, para que nadie pudiese descubrir su rostro, y esperó. A poco, una de las doncellas llegó junto al príncipe. En los primeros momentos parecía muy asustada, pero se recobró al punto y llamó a sus compañeras. La sirena vio que el príncipe daba señales de volver a la vida y sonreía a las que lo rodeaban, pero no a ella. ¿Comprendéis? Porque ignoraba que lo había salvado. Entonces el corazón de la sirena se llenó de tristeza, y cuando el príncipe entró en la casa, se sumergió en el mar y regresó al palacio de su padre. Siempre había sido una sirena quieta y callada, pero ahora aún lo era más. Cuando sus hermanas le preguntaban qué había visto, no contaba nada. Al atardecer o por la mañana, solía visitar el sitio donde había dejado al príncipe. Vio madurar y luego ser recogidos los frutos del jardín. Vio fundirse la nieve de la cumbre de las montañas, pero no volvió a ver al príncipe, y cada vez que regresaba a su casa más apenada. El único consuelo que le quedaba era sentarse en su jardín y rodear con su brazo la estatua que tanto le recordaba al príncipe. Ya no se ocupaba de sus flores que crecían por las avenidas como un yermo, mezclando sus tallos y sus hojas con las ramas de los árboles.
al fin no pudo guardar más tiempo su secreto y confió su pena a una de sus hermanas, la cual, como es de suponer, lo contó a las otras. Estas, algunas amigas suyas, eran las únicas que estaban enteradas del pesar de la abrumada sirenita. Una de las amigas sabía dónde se hallaba el país del príncipe náufrago. También había presenciado la fiesta del barco. «Ven, hermanita», le dijo las otras princesas. «Ven, hermanita», le dijeron las otras princesas, y cogidas del brazo subieron a la superficie todas juntas hasta llegar frente al palacio del príncipe. Era de brillante piedra amarillenta y tenía grandes escalinatas de mármol, una de las cuales descendía hasta el mar. Magníficas cúpulas doradas remataban el palacio, y entre las columnas que rodeaban el edificio se levantaban estatuas de mármol que parecían vivientes. A través de los cristales de las altas ventanas se veían los suntuosos salones cuyos muros estaban cubiertos con magníficos tapices de seda y cuadros dignos de ver. En medio del salón principal manaba una fuente, cuyos chorros ascendían hacia la cúpula, a través de la cual entraban rayos de sol que iluminaban el agua y las plantas que crecían en la piscina. Ahora, la pequeña sirena sabía dónde moraba el príncipe, y hacia ahí se dirigía muchas tardes y muchas noches nadando. Ninguna de sus hermanas osó llegar nunca tan cerca de la tierra como ella. Se arriesgaban a entrar en el angosto canal que rodeaba la escalera de mármol. Se sentaba ahí y contemplaba al joven príncipe, que se imaginaba estar solo bajo la luz lunar. Muchas tardes lo vio ella pasear con una hermosa embarcación adornada de banderas ondeantes, entre sones de música. Ella solía espiar oculta en el juncal, y si sucedía que el viento levantaba su velo blanco como la plata, parecía un cisne moviendo las alas. Cuando de noche los pescadores salían a pescar con linternas y los oía ponderar al príncipe, se sentía feliz por haberle salvado la vida y recordaba con placer los besos que le había dado mientras su cabeza descansaba pesadamente en sus brazos. Pero él no sabía nada de esto, puesto que jamás le había visto, ni siquiera en sueños. La sirenita amaba cada vez más a los hombres y anhelaba más vivamente vivir entre ellos, porque su mundo le parecía infinitamente más grande que el de ella. Los hombres podían cruzar rápidamente el océano con sus naves, podían subir a las montañas y llegar hasta las nubes, y sus tierras cubiertas de bosques y alfombras de hierbas se extendían hasta perderse de vista. Deseaba saber muchas cosas que sus hermanas no podían explicarle, y por eso fue a preguntarlas a su abuelo, que conocía muy bien el mundo superior, al que llamaba los países que se encuentran encima del mar. «Si los hombres no se ahogan», preguntó la sirenita, «¿pueden vivir eternamente? ¿No mueren como morimos nosotras en el mar?» «Oh, sí», dijo la anciana, «deben morir, y su vida es más corta que la nuestra. Nosotros podemos vivir aquí 300 años, pero cuando dejamos de existir nos convertimos en espuma sobre el agua y no tenemos tumba donde puedan ir a llorarlo los que nos aman. No tenemos almas inmortales, por eso no gozamos de una segunda vida. Somos semejantes a las algas que cortadas no vuelven a crecer jamás, pero los hombres, al contrario, tienen una alma inmortal que vive eternamente, y cuando el cuerpo se ha convertido en polvo, ella asciende a través de los aires hasta los astros resplandecientes. De la misma manera que nosotras ascendemos hasta la superficie del agua para contemplar las hermosas comarcas de la tierra, y el alma de los hombres vuela a desconocidos y hermosos parajes que nosotras no podemos contemplar. «¿Por qué no tenemos nosotras un alma inmortal, abuela?», preguntó tristemente la pequeña sirena. «Gustosamente daría mis 300 años de vida para convertirme en un ser humano durante un día y después gozar de mi parte en el reino celestial». «No hay que pensar en esas cosas», replicó la anciana. «Por otra parte, nosotras somos mucho más felices que los humanos. Así pues tendré que morir y convertirme en espuma sobre el mar y jamás volver a oír la música de las olas. Nunca más volveré a ver las bellas flores ni el rojo sol». «No», contestó la abuela, «a menos que un hombre llegue a amarte, de tal manera que seas para él más que padre y madre, y te entregue todos sus pensamientos y todo su amor, y ante un sacerdote enlace su mano con la tuya y prometa serte fiel en toda la vida y en la otra. Entonces su alma entrará a forma de parte de tu cuerpo y tendrá un poco de felicidad de la que gozan los humanos. Pero eso es imposible. Lo que aquí consideramos más hermoso, o sea, nuestra cola de pez, en la tierra les parece feo.
Para ser hermosa entre ellos hay que tener esas dos burdas extremidades que llaman piernas. La pequeña sirena contempló tristemente su cola y suspiró. «Seamos felices», dijo la abuela. «Bailemos y saltemos durante nuestros 3 siglos de vida. Ciertamente no son muchos años, pero cuando todo haya terminado podremos descansar tranquilamente como espuma de mar. ¡Ay! Esta noche hay un gran baile en el palacio». Nunca en la tierra se ha visto una fiesta más espléndida que aquella. Los muros y el techo del gran salón de baile eran de grueso y transparente cristal. Centenares de enormes conchas de colores verdes rosados se alineaban a ambos lados, sosteniendo llamas azules que iluminaban toda la estancia y cuya luz, atravesando los muros, se extendía por el mar. Podían verse innumerables peces grandes y pequeños nadando hacia los muros de cristal. Algunos tenían escamas de reluciente púrpura, mientras que otros parecían de plata y oro. Por el centro del salón pasaba una ancha corriente sobre la cual los tritones y las sirenas bailaban el dulce son de sus propios cantos. No hay en la tierra voces que suenen tan hermosamente como aquellas. La pequeña sirena cantó más dulcemente que todos y la corte entera le aplaudió. Por un instante se sintió el corazón lleno de alegría, porque comprendió que ninguna voz del mar ni de la tierra podía compararse con la suya, pero pronto volvió a pensar en el mundo de arriba y no podía olvidar al príncipe, y recordó con dolor que no poseía un alma inmortal. Abandonó pues el palacio de su padre y fue a ocultar su pena en un pequeño jardín, mientras adentro todo era bullicio y alegría. De súbito oyó el sonido de un cuerno a través del agua y pensó: ahora navega por encima de mí, arriba, aquel a quien quiero más que a mi padre y a mi madre, aquel a cuyas manos confiaría mi vida y mi felicidad. Estoy dispuesta a correr todos los riesgos para conquistarlo y obtener un alma inmortal. Mientras mis hermanas danzaban en el palacio de mi padre, iré a la bruja del mar que ha inspirado siempre tanto miedo. Tal vez ella pueda darme consejo o ayuda. Entonces, la pequeña sirena abandonó el jardín y se dirigió hacia los rugientes remolinos donde vivía la bruja. Nunca había hecho aquel camino. Por ahí no crecían flores ni algas, solo una arena cenicienta se extendía hacia los remolinos que giraban como las furiosas ruedas de un molino y destrozaban todo lo que caía en aquellas profundidades. Tuvo que pasar a través de aquel espantoso vórtice para llegar a los dominios de la bruja, y durante un largo rato anduvo por un sendero de tibio y borboreante lodo que la bruja llamaba su marjal de turba, detrás del cual se encontraba su casa en un extraño bosque. Los árboles y los arbustos eran pólipos, mitad animal y mitad planta, que parecían serpientes de centenares de cabezas que surgían del suelo. Las ramas eran largas y viscosas. Los dedos se retorcían como gusanos desde la base hasta la punta. Todo lo que cogía en el agua quedaba apresado en sus tentáculos y no lo soltaba. La princesa se detuvo asustada delante de aquellos monstruos. Su corazón latía desordenadamente, lleno de terror. Estuvo a punto de huir, pero se acordó del príncipe y del alma inmortal de los hombres y cobró valor. Anudó su deshecha cabellera alrededor de la cabeza, por miedo a que la cogieran por los cabellos. Cruzó sus manos sobre el pecho y se abalanzó, rauda como un pez entre los repugnantes pólipos que tendían hacia ella sus brazos y tentáculos. Advirtió que cada uno de ellos había cogido algo y lo sujetaba fuertemente con 100 brazos semejantes a tenazas de hierro. Entre los brazos de algunos de aquellos pólipos vio blancos huesos de náufragos, en otros había timones y cofres, esqueletos de animales terrestres y, lo más horrible de todo, una pequeña sirena que uno de aquellos monstruos había cogido y estrangulado. A poco llegó a un sitio pantanoso del bosque, donde silbaban enormes serpientes de feos cuerpos blanquecinos. En medio de este calvario se levantaba una casa construida con esqueletos de náufrago. Ante ella se hallaba sentada la bruja, dando de comer a un sapo con la boca, como los hombres suelen hacer con los canarios. La bruja llamaba polluelos a esos repugnantes serpientes de agua y les permitía que se pasearan por todo su cuerpo. «Ya sé qué deseas», dijo la bruja del mar. «Es una estupidez, pero se cumplirá tu voluntad, porque te llevará la desgracia, mi gentil princesa.
¿Deseas perder tu cola de pez y sustituirla por 2 piernas como las que tienen los seres humanos para andar? Así el joven príncipe podrá enamorarse de ti y tú podrás conquistarlo y obtener un alma inmortal. Dicho esto, la bruja lanzó una carcajada tan estrepitosa que el sapo y la serpiente se cayeron al suelo. «Has llegado a tiempo», prosiguió diciendo la bruja, «pues a partir de mañana al amanecer ya no me hubiese sido posible ayudarte en todo el año. Te voy a preparar un brebaje y antes de que el sol se levante subes a la superficie y sentada en la playa te lo bebes. Entonces tu cola se partirá en 2 y se convertirá en lo que los seres humanos llaman piernas, pero eso te dolerá tanto como si una espada de agudo filo te rajase por la mitad. Todos los que te vean dirán que no hay en el mundo muchacha más hermosa que tú. Conservarás la gracia de tu andar y ninguna bailarina podrá competir contigo en agilidad y ligereza, pero a cada paso te parecerá que pisas un cuchillo y que tus pies sangran. Si estás dispuesta a soportar estos dolores, estoy a tu servicio para ayudarte». «Sí», exclamó la pequeña sirena con voz temblorosa, y pensó en el príncipe y en conquistar un alma inmortal. «Pero recuerda», prosiguió la bruja, «que una vez que hayas cobrado figura humana, jamás podrás volver a convertirte en sirena ni regresar al fondo del mar al lado de tus hermanas o al palacio de tu padre. Y si no conquistas el amor del príncipe de manera que llegue a olvidar a sus padres y se una a ti en cuerpo y alma y te lleve ante un sacerdote para que enlace vuestras manos como marido y mujer, no obtendrás un alma inmortal. Al día siguiente de haberse casado él con otra se te romperá el corazón y te verás convertida en espuma del mar». «Lo haré», dijo la sirenita pálida como una muerta. «Pero es menester que me pagues por mis servicios», dijo la bruja, «y no es una funesta lo que te estoy pidiendo. Tienes la voz más bella de todas las que se oyen en el fondo del mar, y seguramente crees poder fascinar con ella al príncipe, pero me la has de dar. He de cobrar con lo mejor que posees el precio del brebaje que te daré, porque lo he de preparar con mi propia sangre, para que posea la fuerza de una espada de 2 filos. «Pero si me quitas la voz», dijo la pequeña sirena, «¿qué me quedará?» «Pues tu bella figura», contestó la bruja, «la gracia de tu andar y tus elocuentes ojos. Con ellos puedes conquistar el corazón de un hombre. Bien, ahora saca la lengua para que pueda cortártela en pago de mi portentoso brebaje». «Sea», dijo la sirenita, y la bruja puso al fuego el caldero para preparar el brebaje. «Nada hay como la limpieza», dijo la bruja fregando el caldero con un manojo de culebras. Después se arañó el pecho e hizo una negruzca sangre cayera dentro del caldero. Se levantó un vapor espeso que cobró la más fantástica y a la par horrible figura que hubiese espantado a cualquiera. La bruja iba echando nuevos ingredientes al caldero, que hervía con unos ruidos que parecían el llanto de un cocodrilo. Finalmente el brebaje estuvo a punto. Tenía una transparencia de agua pura. «Aquí lo tienes», dijo la bruja, y cortó la lengua de la pequeña sirena, que desde aquel momento ya no pudo cantar ni hablar. «Si al atravesar de nuevo mi bosque los pólipos quieren cogerte, les echas una gota de este líquido y sus brazos y sus dedos saltarán en 1000 pedazos». Pero la pequeña sirena no tuvo necesidad de hacer aquello, porque los pólipos se apartaron horrorizados al ver el líquido que brillaba entre sus manos, como si fuera una estrella resplandeciente. Así ella pudo atravesar la selva, la ciénaga y los remolineantes de la vorágine. Vio el palacio de su padre. Todas las luces estaban apagadas en la gran sala de baile, y toda la casa parecía dormir, pero no quiso entrar en ella porque había perdido la voz. Era muda y estaba a punto de abandonarlos para siempre. La pena le desgarraba el corazón. Se deslizó hasta el jardín, arrancó una flor de cada uno de los macizos de sus hermanas y envió 1000 besos con las manos al palacio, y luego subió a través de la sombría agua azul. El sol no había salido cuando divisó el palacio del príncipe y a poco arribó a los bellos escalones de mármol. La luna resplandecía. La sirenita se bebió el ardiente brebaje y sintió hundirse dentro de su tierno cuerpo
una espada de 2 filos. Cayó desmayada y quedó como muerta. Cuando el sol apareció por encima del mar se despertó y sintió un agudísimo dolor, pero ante ella se hallaba el hermoso príncipe, que la miraba fijamente con sus ojos negros. La sirenita bajó los suyos y advirtió que ya no tenía cola de pez. En cambio, poseía las piernas más bonitas que una muchacha pueda desear. Pero como se hallaba desnuda, apresuróse a taparse con su larga y espesa cabellera. El príncipe le preguntó cómo había llegado hasta ahí. Ella le dirigió una mirada inmensamente dulce y llena de tristeza, porque no podía hablar. El príncipe la cogió de la mano y la llevó al palacio. A cada paso la sirenita daba, tal como la bruja le advirtió, le parecía aullar clavos y cuchillos, pero soportaba el dolor con alegría. Conducida por el príncipe, andaba con la ingravidez de una pompa de jabón. Tanto el príncipe como todos los demás se maravillaron de su gracioso y escurridizo andar. Vestida de seda y muselina, fue la primera belleza del palacio, pero era muda y no podía cantar ni hablar. Bellas esclavas vestidas de seda y oro se presentaron a cantar ante el príncipe y los reyes, sus padres. Una de ellas cantó mejor que las otras y el príncipe le aplaudió sonriendo. Esto entristeció sobremanera a la pequeña sirena, porque sabía que antes ella solía cantar mucho mejor que aquellas, y pensó: «Oh, si al menos él supiera que para estar a su lado he sacrificado mi voz para siempre». Poco después las esclavas bailaron al son de una música deliciosa, graciosas y ligeras, y entonces la pequeña sirena levantó sus hermosos brazos y se puso de puntitas y se deslizó por el suelo y empezó a danzar como nadie lo había hecho. Cada movimiento acrecentaba su gracia y su hermosura, y sus ojos hablaban al corazón con más elocuencia que las canciones de las esclavas. Todos estaban encantados con la sirenita, especialmente el príncipe, que la llamó su muchacha hallada, y ella seguía bailando, aunque cada vez que sus pies tocaban el suelo le parecía pisar afilados cuchillos. El príncipe dijo que quería tener a la sirenita siempre a su lado, y la dejó dormir ante su puerta, acostada en un almohadón de terciopelo. El príncipe dispuso que la sirenita llevase un vestido de paje para que pudiera acompañarlo a los paseos a caballo. Solían trotar por los perfumados bosques donde los árboles rozaban las espadas con sus verdes ramas y lindos pajaritos gorgoreaban entre las tiernas hojas. Ella subió con el príncipe a la más alta de las montañas, y aunque sus pies sangraban hasta el extremo de que los otros podían verlo, la pequeña sirena lo seguía riendo hasta que las nubes se deslizaban a sus pies como bandadas de aves migratorias. De regreso al palacio del príncipe por la noche, mientras todos dormían, la pequeña sirena bajaba hasta la amplia escalinata de mármol y se refrescaba sus pies ardorosos en el agua de mar, y no podía menos de pensar en su familia que había dejado en las profundidades marinas. Una noche sus hermanas subieron nadando cogidas de los brazos, cantaban con tan tristes acentos que les hizo señas, y ellas la reconocieron y le explicaron la pena que había causado su ausencia. Desde entonces fueron a verla cada noche, y una vez vio a lo lejos a su abuela, que hacía muchísimos años que no había subido a la superficie, y el rey del mar, con la corona en la cabeza. Ambos le tendían los brazos, pero no se atrevían a acercarse a la tierra como sus hermanas. El príncipe la amaba cada día más, como se ama a una muchacha bondadosa y dulce, pero nunca le pasó por las mientes convertirla en su esposa. Sin embargo, era preciso que se convirtiera en su mujer, pues de lo contrario no gozaría del alma inmortal, y al día siguiente de la boda del príncipe se convertiría en espuma de mar. «No me amas más que a las otras», parecían decir los ojos de la pequeña sirena cuando él la tomaba entre sus brazos y le besaba la frente. «Sí eres la más amada», decía el príncipe, «porque eres más bondadosa que las otras. Me quieres mucho, y te pareces a una doncella que vi un día y no he vuelto a ver jamás. Me encontraba a bordo de una nave que naufragó y las olas me llevaron hasta la orilla, cerca de un templo atendido por varias doncellas. La más joven de ellas me encontró en la arena y me salvó la vida. Solamente la vi 2 veces, pero es la única muchacha del mundo a quien yo he podido amar. Tú eres semejante a ella. Al verte advierto que se desvanece su imagen de mi corazón. Ella debe pertenecer al sagrado templo, pero por fortuna has llegado hasta aquí y jamás nos separaremos». «Ay, ignora que fui yo quien le salvó la vida», pensó la sirena. «Yo lo conduje entre las olas hasta el bosque donde se levantaba el templo, y oculta entre la espuma espié si alguien se acercaba a él. Mis ojos vieron a la hermosa doncella a quien amo más que a mí.
La sirena lanzó un hondo suspiro porque no podía llorar y prosiguió pensando: dice que la muchacha pertenece al templo sagrado, que jamás podrá encontrarla en el mundo y que nunca volverá a encontrarse. Pero yo estoy aquí con él y lo veo cada día. Si yo le serviré, lo amaré, le entregaré mi vida. Pero he aquí que no tardó en circular el rumor de que el príncipe iba a casarse con la hermosa hija de un rey vecino, y que por este motivo aparejaban un magnífico navío. Decíase que acompañado por un gran séquito el príncipe saldría de viaje para visitar algunos países vecinos, pero en realidad para ver a la hija del rey. La pequeña sirena movió la cabeza sonriendo porque conocía mejor que nadie las intenciones del príncipe. He de efectuar este viaje, le había dicho él. He de visitar a esa hermosa princesa porque mis padres así lo exigen, pero no me obligarán a traerla a casa como novia mía. No podía amarla, porque no se parecerá a la hermosa doncella del templo a la cual tú te asemejas. El día que haya de escoger esposa, tú serás la preferida, oh mi muda muchacha hallada. Y dicho esto, el príncipe besó los rojos labios de la sirenita, acarició su larga cabellera y oprimió su cabeza contra su corazón, de una manera tan tierna que ella empezó a soñar en la felicidad humana y en el alma inmortal. ¿No te asusta el mar, niñita muda?, le preguntó el príncipe cuando estuvieron a bordo del magnífico navío que había de llevarlos al país de los reyes vecinos, y le habló de la tempestad y de la calma, de los extraños peces que viven en los abismos y de las cosas sorprendentes que los buzos habían visto. Ella sonreía oyéndolo hablar, pues de las cosas del fondo del mar sabía más que nadie. Por la noche, a la luz de la luna y cuando todo el mundo dormía, a excepción del timonel, la pequeña sirena se sentaba en la borda y le pareció ver el palacio de su padre y a la abuela con la corona de plata, que miraban hacia arriba, siguiendo la estela que abría la quilla. Luego subieron sus hermanas, que la miraban con pena y abriéndole los brazos. Ella les hizo señas sonriendo y estaba a punto de decirles que estaba bien y que se sentía feliz, cuando se acercó un marinero y las hermanas se sumergieron hasta el fondo, dejando en duda si aquellas cosas blancas no serían más que espuma. Al día siguiente, el navío llegó al puerto de la magnífica ciudad del rey vecino. Fueron echadas al vuelo todas las campanas de la iglesia, y en las altas torres sonaron vibrantes trompetas, mientras los soldados formaban vestidos de gala y con la bayoneta calada. Se celebraban fiestas cada día, bailes y reuniones se sucedían sin cesar, pero la princesa aún no había llegado. Todo el mundo sabía que se estaba educando para la realeza en un lejano templo sagrado. Por fin llegó. La pequeña sirena ansiaba verle, y tuvo que confesar que sus ojos jamás habían contemplado una criatura más gentil. Tenía una piel blanca y suave, y bajo sus largas pestañas brillaban sus nobles ojos de un azul profundo. «Tú eres la que me salvó cuando estaba medio muerto en la playa», dijo el príncipe, y la estrechó entre sus brazos a la ruborizada novia. «Oh, qué feliz soy», prosiguió el príncipe dirigiéndose a la sirena. «Mi más ardiente anhelo, que jamás me hubiese atrevido a esperar, acaba de realizarse. Tú, que me amas más que a nadie, has de regocijarte de mi felicidad». Entonces la pequeña sirena besó las manos del príncipe y sintió que su pecho se rompía. La boda del príncipe traería consigo su muerte y su cuerpo se convertiría en espuma. Todas las campanas de la iglesia sonaron y los heraldos corrían por las calles anunciando las nupcias. Encima de cada altar, en preciosas lámparas de plata, quemaban aceites perfumados. Los sacerdotes hacían balancear los humeantes incensarios y los novios unieron sus manos para recibir las bendiciones del obispo. La sirenita, vestida de seda y oro, sostenía la cola de la novia, pero en sus oídos no llegaban las melodías de las fiestas, y sus ojos no veían nada de la sagrada ceremonia, porque pensaba en su cercana muerte y en todo lo que había irremediablemente perdido. Aquella misma tarde los novios se embarcaron en medio del tronar de los cañones y el ondear de las banderas. En el puente del navío se levantaba una tienda de púrpura y oro, con magníficos cojines dentro, para que la pareja descansara en la noche tranquila y fría. El viento hinchó las velas y el navío se deslizó suavemente, casi sin balancearse sobre las tranquilas aguas. Al caer la noche, se encendieron muchas linternas multicolores y los marineros bailaron a bordo, llenos de alegría. La sirenita no pudo menos de recordar la primera noche que subió a flor de agua y contempló aquel mismo esplendor de fiesta y jolgorio, y se mezcló en el remolino de la danza, semejante a la perseguida golondrina que se desliza por el aire. Todos los espectadores la aclamaron, porque nunca habían visto a nadie bailar tan divinamente.
Afilados cuchillos se hincaban en sus delicados pies, pero ya no experimentaba dolor, porque era mucho más grande el de su corazón. Sabía que aquella era la última noche que pasaba al lado del príncipe, por quien abandonó su casa y su familia. Perdió su hermosa voz y sufría cada indecible pena, de las que él no tenía la menor noticia. Era la última noche de respirar el aire que respiraba él, la última noche que vería el mar inmenso y el cielo estrellado, antes de que entrase en una noche eterna en la que no habría pensamientos ni sueños para ella, porque carecía de alma y no había podido conquistar uno. La alegría y la halagarza duraron hasta la madrugada, y la sirenita no cesaba de bailar y reír, aunque la idea de la muerte le abrumaba el corazón. El príncipe acariciaba a su hermosa novia y jugaba con sus cabellos negros como el ala de un cuervo, y cogidos del brazo se retiraron a descansar a la suntuosa tienda. El silencio reinó en el navío. Todos dormían menos el timonel y la sirenita, que se encontraba acomodada en la borda con la mirada fija en dirección al oriente, esperando que los primeros rayos de la aurora la matasen. De súbito vio que sus hermanas emergían de las aguas tan pálidas como ella misma y sin cabelleras que flotasen al viento, porque se las habían cortado. Se las hemos dado a la bruja a fin de que nos ayudasen para que no mueras esta noche. Nos ha entregado un cuchillo, aquí está, mira, qué afilado es. Antes de que salga el sol, lo has de hundir en el corazón del príncipe, y cuando su sangre salpique tus pies, volverán a adquirir su figura de forma de cola de pez, cobrando de esta manera tu primitiva figura de sirena. Te será posible descender con nosotras al fondo del mar y vivir 300 años antes de convertirte en muerta. Deprisa, o tú y él habéis de morir antes de que el sol aparezca. La abuela estaba tan apenada que se le ha caído todo el pelo blanco como cayó el nuestro bajo las tijeras de la bruja. Mata al príncipe, hermana, y regresa con nosotras, date prisa. Mira aquella banda rojiza en el horizonte. Dentro de algunos momentos saldrá el sol y morirás. Dicho esto, las hermanas lanzaron un profundo suspiro y desaparecieron bajo las olas. La pequeña sirena apartó las cortinas de la tienda y vio a la hermosa novia dormida con la cabeza descansando sobre el pecho del príncipe. Se acercó y lo besó en la frente. Alzó luego la vista al cielo, donde se iba extendiendo la aurora, y después la bajó para mirar el cuchillo y contemplar al príncipe, que en aquel momento pronunciaba en sueños el nombre de su novia. Ay, solo ella vivía en sus pensamientos. Por un instante el cuchillo fulguró en la mano de que lo empuñaba, pero de pronto lo arrojó a las olas, que se tiñeron de púrpura en el momento en que cayó, como si brotara del agua un chorro de sangre. Con ojos medio enturbados por la muerte, la sirenita miró por última vez al príncipe y de un salto se lanzó al agua, donde sintió que el cuerpo se disolvía en espuma. Y he aquí que el sol salía del mar y con sus benéficos rayos entibió las frías espumas, de modo que la pequeña sirena no experimentó el trance de la muerte. Vio brillar el sol y por encima de ella flotaban miles de seres etéreos, a través de los cuales podía ver las blancas velas del navío y las rojas nubes del cielo. Y le llegaron sus voces melodiosas, pero eran tan fantásticas que ningún oído humano podía captar, de la misma manera que ninguna mirada humana podía ver cómo volaban por el aire sin ayuda de alas. La sirena advirtió que tenía un cuerpo como el de ellos, y lentamente empezó a levantarse de la espuma. ¿Hacia dónde voy?, preguntó, y su voz sonó semejante a la de los seres etéreos, tan sobrenatural en su belleza que ninguna música terrestre pudo comparársele. Hacia las hijas del aire, contestaron los otros. Las sirenas no tienen alma inmortal, ni pueden tenerla a menos que conquisten el amor de un ser humano. Su vida eterna depende del poder de otro. Las hijas del aire también tienen poco, porque no tienen alma inmortal, pero sus bellas acciones pueden llegar a darles una. Volamos hacia los países cálidos, donde los aires pestilentes matan a los hombres para llevarles frescas brisas. Esparcimos por el aire la fragancia de las flores y damos frescor y salud. Cuando por espacio de 300 años hemos trabajado, haciendo todo el bien que podemos, adquirimos un alma inmortal y compartimos la felicidad eterna de los hombres. Tú, pobrecita sirena, has luchado con todas tus fuerzas para el mismo fin. Has sufrido y penado por tus buenas obras, y te has elevado hacia el mundo de los espíritus, y puedes ganarte un alma inmortal al cabo de 300 años. La sirenita levantó sus ojos hacia el sol de Dios y por primera vez sintió sus ojos arrastrados en lágrimas.
En el navío reinaba de nuevo gran animación. La sirenita vio al príncipe y a su hermosa novia que la buscaban mirando la brillante espuma, como si comprendieran que se había arrojado a las olas. Invisible besó a la novia en la frente, sonrió al príncipe y se elevó en el aire con los demás espíritus hasta las rosadas nubes que flotaban en el cielo. Dentro de 300 años volaremos hacia el paraíso. ¿Acaso lleguemos antes?, murmuró una de ellas. Invisibles, entramos volando dentro de las casas donde hay niños, y por cada día en que hallamos un niño bueno que da alegrías a sus padres y merece que éstos los amen, nuestro tiempo de prueba es acortado. El niño ignora que nosotras volamos por su estancia, y cuando podemos sonreír de placer ante la conducta de este niño, se nos perdonan uno de los 300 años. Sin embargo, cuando hallamos niños díscolos o perversos, derramamos lágrimas de pena, y cada lágrima es un día añadido a nuestro tiempo de prueba.